Harusnya, lho, pemain ini kan tak mungkin menang kabbhi. Justru yang menurut gue, orang luar itu yang berani mengalahkan Indonesia harus berterima kasih kepada Indonesia. Kenapa kok demikian? Mereka itu menang karena kita kalah. Andaikan kita tidak kalah, mereka tidak akan menang. Menang siapa menang? Beliau pengasuh Pondok Pesantren Darul Hadits, Desa Turjak, Kecamatan Kokop, Kabupaten Bangkalan. Dan dimohon berkenan kepada beliau nanti di penghujung acara memimpin doa bersama. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'una al-a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Wahidul Khair Shawi. Ajunan Kiai Haji Farid, Kiai Muhammad Ridwan, Kiai Khairul Umur, Kiai Abdullah, Kiai Abdul Mannan, Kiai Abdul Ghafur, tor ta' kalèp ajunan Kiai Luqmanul Hakim, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, ghuru-ghuru ngajhi sè hadir. Ta' kalèp ajunan Kiai Jamal selaku wakil dari pimpinan satu Pondok Pesantren Miftahul Ulum Becek sè sa'at malem mangkèn jhughân hadir. Kiai Sirajuddin, bân sadhâjâ tanpa terkecuali Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil, èngghi ka'dinto Bapak Muhaimin, sè kasempadhân mangkèn abâdhâ'aghi acara 1000 arè wafatèpon almarhum Haji Lutfi atau Haji Bakrah. Bân sadhâjâ para undangan, bân sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng awwali parpanggiyân ka'dinto kalabân asokkor ka Allah. Kaulâ bân ajunan è sa'at mangkèn ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Moghâ-moghâ bânnè karo apolong è ka'dinto bisaos sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun Samoghâ'â kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâna Allah. Ka'dinto merupakan arebbhân terakhir kaulâ. Bân ka'dinto èjhânjhiyaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, èpamolè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Syafa'ati, tang pertolongan, li ahlil kabairi, è kaanḍi' orèng-orèng sè alako dhusa rajâ. Dhâri hadis nèka kaulâ bân ajunan bâḍâ perasaan jembhâr, hadirin, bahwa kaulâ bân ajunan sè ahli maksiat nèka èambâ'i pertolongan bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga sè kodhu maso' naraka buru maso' naraka, sè kodhu ta' salamet pas dhâddhi salamet. Tapè bunto hadis nèka bâḍâ kalimat "min ummati", sabâgiyân dhâri tang ummat. Artèna sè èsyafaati nèka bhuliyân bânnè sadhâjâ, tapè orèng sè èako ummat bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâri nèka bâk ter molè. Tako' kaulâ bân ajunan ta' tamaso' sè èako, kèng mandhâr èako. Karena mon karo kaulâ bân ajunan sè ngako, sapa sè ta' ollè ngako? Cè' sè rèpot nèka èako. Bhender? Kor ghellem èako bi' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan jhâ' kobâtèr, bhuliyân bhâkal salamet. Sè ahli maksiat, sè alako dhusa, sè bânnya' sala, bhâkal èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mana kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, mon kalompo' para kèyaè, kalompo' para habaib, nèko bhuliyân ta' mèlo syafaat. Sè mèlo syafaat kaulâ bân sampèyan. Anapa kèyaè ma' ta' mèlo? Kan syafaat nèko tojjhuwânna masalamet orèng sè ahli alako dhusa. Orèng sè maso' naraka, èangkès èpamaso' ka sowarghâ. Mon kèyaè bân habaib nèko èdina syafaat, jhâ' nyolonong ka sowarghâ kandhâng. Dhâddhi nèka kaulâ bân ajunan sè pentèng kor jhâ' nèk-nèngnèk. Kor jhâ' nèk-nèngnèk, insyaallah salamet. Amin. Min ummati, dhâri tang ummat. Bagaimana Nabi Muhammad tahu bahwa yang hadir di mahsyar itu adalah umatnya? Ma' èpangghi jhâ' ummat. Kan akompol sadhâjâ ini. Mulai dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, manossa nèka apolong è sèttong tempat. Ma' èpangghi jhâ' ummat Nabi Muhammad, ma' èpangghi kaulâ bân ajunan ka'dinto bân umat-umat laèn, napa bhidhâna? Èpangghi karena umat Nabi Muhammad ka'dinto ghurril muhajjalin min atharil wudu. Budiyân salèrana, panèka potè mancorong, tanangnga potè, salèrana potè, sokona potè, dhâri lampatta wudu è dhunnya. Salaèn umat Nabi Muhammad nèka adâ' sè potè kènè' budiyân, kecuali kaulâ bân ajunan mowa tèra', potè tèra', tanangnga tèra', sokona tèra', gara-gara lampatta wudu è dhunnya. Mangkana, è dhâlem madhhab Imam Syafi'i nèka orèng awudu, ketika masakètan nèka cokop aèng, onjhu' èsabâ' aèng, pas ètottowaghi, ètottowaghi ka cèthak, nèka cokop. Nèka madhhab Syafi'i. Cuman, meskipun cokop onjhu' ècangrebbhâghi ka aèng, pas èsabâ' ka cèthak, nèka cokop, mon masalah kesunatan, nèka sonnat, èbâccoè kabbhi cèthak. Dhâddhi, mon awudu, sonnat cèthak nèka èbâccoè kabbhi. Tanang cangrebbhâ kabbhi ghellem aèng, pas pajhâlân ka budi, pas pakaadâ' polè. Anapa sonnat èbâccoè kabbhi? Padahal sakèng nèka ampon cokop, budiyân tèra' ma'lè samporna. Mon pas karo èkikis nèka to nèka budi nangkona. Dhâddhi, ghurril muhajjalin. Bhâkal potè tèra' mancorong. Mandhâr kaulâ bân ajunan èkotta. Amin. Allahumma. Amin. Ini adalah harapan terakhir. Mon la lopot è syafaat nèka. Lopot kaulâ bân sampèyan, Ka'. Mon mangkèn ghi' bânnya', hadirin. Mon mangkèn ghi' bâdâ acara haul. Nèka termasuk nolong orèng sèdhâ nèka. Karena mangkèn nèka maso' ka dâlem fase alam barzakh, alam kubur. Bânnè dâlem kubur, alam kubur. Dhâddhi ètolongè bi' kaulâ ajunan. Karena ca'èpon ulama, orèng ollè orèng matè, orèng adu'aaghi bângatowa sè ampon sèdhâ, nèka nunju'aghi dhâri bersè bân ikhlassa atèna na' poto. Arabât bângatowa sè ampon sèdhâ, ka'dinto ta' padâ bân arabât rèng towa ghi' odi'. Arabât bângatowa sè ampon sèdhâ nèko nonjhu'aghi lebbi bersè bân lebbi ikhlas atè kaulâ ajunan. Ma' bisa saka'dinto? Mari, perhatikan. Kaulâ sering bâdâ pas setiap pengajian. Mon orèng sè èrabâdhi nèko orèng odi', hadirin. Rèng towa èrabâdhi, èberri'i pèssè, èentarè, èsemma'è. Ka'dinto sè pertama, hal kewajaran. Secara kondisi masyarakat, perkara kodhu nèka. Ta' bahas hukum. Secara kondisi masyarakat, kodhu ana' nèka entar ka rèng towa. Kan sè nèka. Ana' entar ka rèng towa sè ghi' odi' ka'dinto, bisa saja niatnya ada niat keduniaan. Ana' abinè neng kon binè, nèka seminggu sakalè entar ka rèng towana. Nèka bisa saja bânnya' niat jârèya. Ma' entar begitu. Ya, jhâ' mon ta' entar bhâi tanya'aghi. Bisa saja. Entar begitu. Iyâ, mon Jumat mesti molè. Arapa? Jhâ' mon di roko' bi' bapa'. Entar begitu. Iyâ, makana kalau entar ya bapak tetangga. Jadi mon rèng towa ghi' odi', hadirin. Pas èrabâdhi bi' ana', tor kadhâng niatnya belum tentu niatnya kakè karena atè murni, bisa saja ada niat-niat keduniaan yang terselip di hati seorang anak. Kèng mon rèng towa ampon sèdhâ, pas iyâ, ollè èrajâi padâ bân mangkèn nèka. Sè acara mangkèn nèka sè èkobiyâ'in, ollè, kan? Èpancor, èpèdhi berkat nè ènan bettè pucuk pas èkèr-kèr ka sampèyan. Jadi, bukan apa ya, ya. Benar? Saya itu tuan rumah sih. Bapak Muhaimin. Bapak Muhaimin mangkèn. Allah. Ku, mungkin dia boleh pikir, sè long-molong api, terus di depan kumpul, tapi pancor itu gimana? Yâ, lamun bânnè kèng mèkkèr salamet bân akhèrat, mon bânnè kèng marghâ atèna ikhlas, mon bânnè kèng atèna beccè' bersè, ta' nèka yâ rajâ nèka, hadirin. Karena apa? Serba mon jhângghâ gampang. Lah, mon jhângghâ lèma, mon jhângghâ ponakan, mon jhângghâ ipar, bisa kan nyaman berkat ta' keluar sekali. Wah. Ana' mau ada mon jhângghâ rajâ. Karena sè èpèkkèr bi' Pak Muhaimin, bânnè urusan dhunnya, tapè salamet orèng seppo è akhèrat. Berangkat dari murni bân ikhlas atè. Tapè jhâ' bâdâ mangkèn nèka sè dhâddhi ghânjhârân, bân ghânjhârân èkèrèm ka almarhum. Jhâ' bâdâ. Terop, bârâmpa sè terop? Abi' 7 juta sè terop. 7 juta nèka dhâddhi ghânjhârân, èkèrèmmaghi ka almarhum nèka. Meskipun terop nèka èjhâ', sapa dhâr terop? Gratis. Apa? Gratis. Terop nèka gratis. Sound gratis, ya. Apa mau dia, apa kita mau gratis? Sengaja kebetulan dia. Kerja, jadi kita punya apa? Enten, ghulâ nèka. Sakit, Cok. Sè ngambil ka belum ampun, ya. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Jadi, kamu kalau tidak punya ini keluar, ini akan ada bukan bilang. Berani ini bukan jangan. Ghulâ Towan konjhângan ka Nyuwates pagi, bâdâ dhuhur è Bringkoni. Dhâddhi ghulâ adhânte' dhâri kol 11 ka kol 7 nèka istirahat è masjid, mon ta' kèjhâ ghulâ. Ayo, tari pan para ahli lebih orèng, ayo, jâgâ. Dong, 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 dong. Pas itu banyak duit. Ah, anak-anak nyetar masjid punya bagian bagi tertentu. Situ banyak duit boleh. Jadi kita lagi kotak amal di kecil. Ya Allah, pikir-pikir, masa mon laèn kotak amal pas gendeng engko'. Lah, turun apa, Kak? Allahumma sholli ala Muhammad. Aku mau mantep kok sarus ya dikit. Sarina sarus. Ini lato-lato, mikir cek mau ibu ini. Cek mau ibu ini. Lagi ini tadi ya. Cek mau kuliah. Mon ta' èkalèngkèng matè, Bu. Cè' tolè-tolèyan. Nah. Terus kenapa? Biar masuk surga ben pas kita sedih. Dhâddhi, arabat bângatowa sè ampon sèdhâ nèka pastè berangkat dhâri bersèna atè, dhâri murnèna atè, nunju'aghi napa to ka'dinto kèng andi' atè sè saè, hadirin. Ta' padâ bân arabat rèng towa ghi' odi'. Can ghellâ' mon ghi' odi', keharusan, mon ta' entar, tako' èpanglo, mon entar, kèng terro ri'-berri'. Kèng mon ampon sèdhâ mangkèn. Almarhum Bapak Supakat. Sèdhâ mangkèn, ta' iyâ, polè. Ta' kèra jhughâ, yâ. Kèra jhughâ. Bhunten, bhunten, ta' bhujeng. Anapa mangkèn dhimèn akhèr dhing nèka? Berangkat dhâri bersèna atè. Dhâddhi, arabat bângaseppo sè ampon sèdhâ, kèng nunju'aghi dhâri napa to nèka atèna bersè, atèna ikhlas. Bhunten, mudah-mudahan bâdâ bisa polè bângaseppo sè ampon sèdhâ. Amin. Sè nomor dua, orèng towa sè iyâ polè. Almarhum Bapak Pakrani mangkèn. Ka'dinto ajâgâna ka na' poto, bân adu'aaghi na' poto sè mangkèn polè. Nèka lebbi tajhem ètèmbhâng Pak Pakrani nèka ghi' odi'. Ma' bisa sanèka. Ana' nèka, bâdâ sampèyan abhâsa ana', pastè ana' bertun, ya, gimana? Artèna orèng towa nèka mèsal pastè ana' palèng rajâ. Makana mon ètanya'aghi, mangkèn ghulâ mon ètanya'aghi orèng, "Apa mèsal ka ana' bân ka binè?" Iyâ, mèsal ka ana'. Mon sèyang. Lho, malem ghulâ tèdung. Wah. Ya, mon tèdung kan ta' tao mèsal, Bu. Mon loro ta. Ta' kèra ngapa, Dina? Hah? Sèyang. Dhâddhi, mon ètanya'aghi, mon mèsal ka binè bân ana', iyâ, mèsal ana'. Sampè' sakèng rèng towa nèka mèsal ka ana', mon sakè', kan, aduh, jhâ' bisa èghu-ghu, kan, Gus. Sampè' rèng towa mon jhâ' bisa èmorok, èmorok. Sampèyan, Ka', pottra songkan. Jhâ' bisa èmorok, dina mon ana' jhâ' sakè', anu abâ' sè sakè', ada ghi? Karena mon ana' sakè', mungkin bukan ibu-ibu, salah, bukan tahu. Mon ana' sehat, rèng towa sakè', kènè' bânnè mix sandwich, lah, bân godrèng. Ana' di YouTube ini kènè' pos-apos. Bener, bener. Kok pemain kok. Tapè sasèrna sè rèng towa ka ana', hadirin. Mon rèng towa nèka ghi' odi', panèsèrè ka ana'. Adâ' rèng towa sè ajâgâ ana' nèka palèng ojhân nèka. Adâ'. Panèsèrè, ya, adâ' rèng towa sè ajâgâ ana' palèng ojhân. Mon sampèyan sarè samangkèn pasarè 5 jhâm, karena sarè samangkèn palèng ojhân. Mon sampèyan asarè, sarè samangkèn 5 jhâm, berarti sampèyan nèng 11 jhâm ajâgâ ana'. Èpotong 2 jhâm, setengah jam 5 menit, ya. Berarti nèng 12 jam setengah ajâgâ ana'. Pas èpotong ka pasar, 2 jam. Berarti nèng 15 setengah ajâgâ ana'. Pas èpotong arè, 2 jam. Berarti nèng 14 jam ajâgâ ana'. Bener? Nèka ghi' èpotong nèng dua depan. Arè tèdhâ, kalah. Ya. Seharusnya, lho, pemain ini kan ta' mungkin menang kabbhi. Justru, ca'èpon bhunten kaulâ, orang luar itu yang berani mengalahkan Indonesia harus berterima kasih kepada Indonesia. Kenapa kok demikian? Mereka itu menang karena kita kalah. Andaikan kita tidak kalah, mereka tidak akan menang. Anda nggak sapu tangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sasandhi sareng ana' ta' dâ' bâdâ ajâgâ 24 jam. Mon rèng towa nèka odi', kèng mon rèng towa nèka ampon sèdhâ, hadirin. Mon rèng towa nèka ampon wafat, 24 jam nèka ajâgâ kaulâ bân sampèyan, ka'dinto ta' bâdâ ta' bu-ambu. Anapa? Karena rèng towa sè ampon sèdhâ nèka ta' kegiatan. Karena bânnè fisik, erroh ampon. Ta' ngantok, ta' tèdung. Dhâddhi erroh. Dhâddhi mon nèka, ghi' bânnè èdung, ghi' ta' lapar. Ghi' ta' alako, ghi' ta' abhâjâng. Jelas, jelas. Makanya penjagaannya orang yang sudah mati kepada orang yang hidup itu lebih tajam daripada penjagaan orang yang hidup kepada orang yang masih hidup. Dhâddhi, Bapak Fakra mungkin ajâgâ pottrana bân atuwâ'aghi pottrana. Ka'dinto lebih tajam ètèmbhâng sampèyan sè odi' ajâgâ pottrana. Karena kaulâ bân sampèyan ghi' bânnya' sè èkalakowa. Sementara orèng sè ampon sèdhâ nèka ampon terlepas. Karena ampon bukan jasad, ampon erroh. Sè erroh ka'dinto adâ' lèng-alèng dâ' ka alam kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan nèka sè ta' onèng ka alam barzakh. Sè alam barzakh nèka onèng kabbhi kaulâ bân sampèyan. Onèng kabbhi. Mangkana mesti bâdâ, Pak, setiap pengajian. Perhatikan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Inna a'malakum tu'radu ala asyairikum wa aqaribikum minal amwat." He, orèng apa? Bid'ah. He, orèng bid'ah. "Inna a'malakum tu'radu ala asyairikum wa aqaribikum minal amwat." Orèng bid'ah, lakona sampèyan, lakona apa saos? Èpapeddhâng ka orèng sè ampon sèdhâ. Orèng sèdhâ nèka onèng kabbhi. Adâ' lèng-alèng. Mangkana kaulâ bân ajunan mulai ka kobhurân kan èlo-olo salam. Ah, èlo-olo salam. Karena orèng sèdhâ nèka è alam barzakh onèng ka kaulâ bân ajunan. Bân ajâwâb salam ka kaulâ bân ajunan. Mangkana dhâbuna Nabi, "Wa yarudduhu." Orèng matè nèka ajâwâb ka salam orèng odi'. Dhâddhi, mon salam bânnè ka maèssa, ka erroh, erroh nèka ajâwâb. Yarudduhu, ajâwâb. Kèng kaulâ bân ajunan polana alam kasar, polana bânnya' dhusa, ta' ngèdhing ka jâwâb panèka. Yâ, ontong ta' ngèdhing. Mon pas ngèdhing, jhâ' jhâ' lagi santai. Mon pas ka kobhurân, "Assalamualaikum ya dara qaumil mu'minin wa nabiyyin." Waalaikumsalam. Makè mungkin Yasin buru. Ibu Siti. Siapa kan dulu nih? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng sadhâjâ, lakona orèng odi' nèka èpaghi kabbhi. Bâgiân pottrana mangkèn nèka. Napa-napa sè mangkèn nèka. Alhamdulillah, saat ini Pak Fak nèka èpaghi kabbhi. Èpaghi kabbhi, hadirin. Mala bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab Ziarah li Alam Barzakh. Ètolès sareng Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Neng kètab Jalaluddin As-Suyuti èdhâbuwâghi, orèng sèdhâ nèka bânnè karo onèng kalakowanna sampèyan. Sampè' ka omorra ana', ka omorra ponakanna, ka omorra binèna, ka omorra kompoyya. Ètemmo jhâ' sè matè korang 2 taon, jhâ' sè matè korang sataon. Èpaghi kabbhi orèng matè nèka. Bânnè karo orèng, sampè' neng kètab nèka, sampèyan andi' sapè è bengkona, sampèyan matè ollè samènggu. Orèng sè sèdhâ nèka onèng kabbhi. Onèng kabbhi. Kaulâ bân sampèyan jhâ' matè korang bârâmpa jhâm. Onèng, jhâ' korang bârâmpa taon. Èpangghi, jhâ' korang saarè, ètemmo. Coba. Biyasana mon bâdâ orèng sakè' sareng la apa amèmpè ètarè embu' sè matè, pas jhâ' jhâlân-jhâlânan. Lalakonna pas matè ongghu. Ma' tao embu' sè matè. Tokang, tokang kabbhi. Orèng matè nèka onèng kabbhi dâ' kalakowan sè odi'. "Wa in kana khairan istabsyaru bi." Mon lakona ana' bhâghus, lakona pottrana saè, istabsyaru, bhunga rèng matè. Senneng luar biasa. "Wa in kana ghaira dzalik," mon ana' bâdâ sè jhubâ', perhatikan. Mon ana' bâdâ sè maksiat, bânnè pas neng-enneng rèng towa è kobhur. Qalu, maka adu'a orèng matè nèka. Napa du'ana? "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Ya Allah, jhâ' pamatèyaghi ana' kaulâ, jhâ' pamatèyaghi ponakan kaulâ, jhâ' pamatèyaghi kompoy kaulâ, hatta tahdiyahum kama hadaitana, sampè' sampèyan èberri' hidayah, sampè' mabeccè' akadhi panjhennengngan mabeccè' dhân kaulâ, jhâ' pamatèyaghi ana' kaulâ ghi' mellèng. Mangkana toraè, è bidhâ'ân rè, mon bâdâ orèng ghun mellèr, buta abis sè matè. Ini kan kalau dia bagus-bagus ini bekas mati ya. Banyak duit. Nggak usah orang ya. Pakai bau sih masa saya lah kan. Suruh lo itu orang. Masuk. Masuk. Alright, alright. Tapi ini kita lebih dari kalau pimpin, oh, iya, dia kena maju itu sanyo ada habis ya. Nah, itu kok pak kembali bentang baju mancing kemudian bokos mari. Bongkok, bongkok nih. Nèka nunju'aghi bahwa orèng sèdhâ ta' neng-enneng, tapè ajhâlâna potona. Ketika bhâghus lakona, maka sè odi' masenneng ka sè sèdhâ. Kèng mon sè odi' jhughân lakona, sè sèdhâ pagghun ajhâlâ kalabân cara adu'aaghi ta' bu-ambu. Kanjeng Nabi sè adhâbu hadis. Kanjeng Nabi sè adhâbu. Allahumma sholli ala Muhammad. Makana ghulâ lambâ' ghetton. Lambâ' zaman kita masuk lingkungan, kosong malèng kira. Malèng sapè lambâ' sè mesti. Lambâ' nèka malèng sapè kan muni itu jân-ojânan lagi. Karena tempo apa nyaman oleh tempo saya cek-cek-cekan, kesulitan malèng sapè lambâ'. Malèng sapè lambâ' lambâ' sandal kira. Apa tahu? Kira apa bilang pedih. Ini saja gua malèng sapè bener. Boleh lampat jalan buatan. Boleh nyapu, iya, lampat tadi. Tapi lambâ' muni cukon aki, karena lampat seropan. Iya kan? Muni cukon aki. Sapèna ilang, cukon aki lagi beli. Lagi cukon beli. Sapè ta' beli, beli. Jadi, itu malah boleh kita bagi lagi seropan. Mangkèn ini kemudian cok jân-ojân. Mon jân-ojân kan betul ular keluar tadi. Cuma ini pun terlalu maling kita cak ular. Sè èkanca olar orèng ka masjid terus. Sè èkanca olar orèng ngarè', wah. Pun orèng ngèco', orèng èkanca olar. Cuma ini pun terlalu maling itu kok duri. Ternyata gue dari tabur lima, gue tabur dari sini. Orèng ngèco'. Kita kembali. Orèng ngèco'. Hadirin, hadirin. Hadirin, bang ghulâ nggak sini, kan? Orèng ngèco' mon ngèco', dong. Nèka ka duri, duri lemmes. Orèng ngèco' mon ngèco', mon nèka ka olar, olar jâ tèdung. Dan ghulâ ketika mangghi hadis, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana," ghulâ mèkkèr, ini nganca olar, kan? Mon dhiyâ bângatowa sè matè, ini kok ora tuwa kabbhi malè ta' matè, kan? Mon nganca olar kan matè, Mas. Mè' nganca olar, mè' coba duri, mon bângatowa sè matè, tuwa kabbhi malè ta' matè. Engko' orèng mon bhender, hadirin. Napa-napa orèng pasal sara, haram mangkè bâto, bhender teman mangkè, bhender malè teman mangkè bâto. Yo, pamannya bâto, ini itu aja ketentuan rumah. Masuk orang. Ini kabbhi tetangga. Jelas, jelas. Jelas, jelas, sih. Jadi, sè alam erruh. Ampon alam erruh. Dan alam erruh nèka sè mangkèn nèka, sè èkaparlo belajar, mangkana mangkèn. Sareng Bapak Muhaimin panjhennengngan acara. Erruh itu ada dua tempat di alam erruh. Ada raudhatun min riyadil jinan, ada hufratun min hufarin niran. Bâdâ sè è kebbhunan sowarghâ, bâdâ sè è jhurângnga naraka. Èngallaghi jhurâng naraka, rowa nèka èsabâ' ka jhurâng nèka. Èngallaghi kebbhunan sowarghâ, pas èsabâ'. Sampè' bilâ nèka? Sampè' arè kiamat, hadirin. Sampè' arè kiamat. Dhâggi' samponna kiamat, erroh nèka, ghu ta' èpabâli polè ka bâdân mangkèn sè bâdâ è kobhur. Èpabâli polè, Bu, yâ. Nèka kaodi'ân sè nomer dua. Mangkana ghulâ sampèyan nèka odi' nèka dua kali, matè nèka dua kali. Coba perhatikan firman Allah. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Dulu sampèyan dicipta dalam keadaan mati. Manossa nèka marè matè sakalèyan. Lambâ' dâri 0 sampè' 4 bulân kandungan manossa nèka matè. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan marè matè sakalèyan. Mangkana mon bâdâ orèng kalabhuwân, sebelum umur 4 bulan, makè la bâji' aropa manossa samporna, nèka ta' wajib mandi'i, ta' wajib bâdângngaghi, langsung ghellem saos. Jadi, saudara, kenapa tidak ada cerita? Loh, tapi kan bentuk samporna. Ini bukan manusia, karena masih belum ditiupi ruh. Ini masih jamadun. Dalam bahasa fikih, kocak jamad, benda mati. Jelas? Ini kan tidak ada. Terus, saamponna kabâdâ'ân ajunan 4 bulân kandungan, Pak, èsalèpoè napa? Ètiupi napa? Ya kan, ètiupi napa? Wah, odi'. Kan odi', Bu, ghi? Aduh, ini pakai dina. Ini pakai dina. Ini pakai emak anu sè bâbâ. Sopo maksudnya? Mangkana. Sè pakai dina itu anak, sè pakai dina anak, mun sè pakai dina itu. Lato-lato. Allahumma sholli ala Muhammad. Odi' sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan. Tsumma yumitukum, kaulâ bân panjhennengngan pas èpamatè polè. Bilâ? Tunggu bâkto. Kèng rè bângki. Kèng mandhâr ghi' lanjhâng omor. Amin. Sè akhèrra mandhâr lanjhâng omor sampèyan. Amin. Sè laèn matè kabbhi kaulâ sampèyan. Matè pas èpèsa antara erroh bân jasad nèka. Erroh èsabâ' ka alam kobhur, jasad èsabâ' ka alam kobhur. Dhâddhi, alam kobhur bân alam kobhur nèka apa, nèka? Laèn. Bâdâ alam kobhur, bâdâ alam kobhur. Mon alam kobhur nèka bhillâ'ân, alam padâ bân ghulâ bân ajunan. Mon alam kobhur, Al-Imam Al-Qurtubi adhâbu, "Fauqas samawati sab'i," bâdâ è attas langngè' kapèng pètto', hadirin. È kamma langngè' kapèng pètto'? Ta' osa kapèng pètto', langngè' kapèng sèttong apa ghulâ taon. Jhâu. Serebut. Baru nanti setelah kiamat, saamponna terjadi kiamat, hadirin, dunia ini hancur sehancur-hancurnya. Rata kabbhi. Kotak erroh nèka èpapolong polè bân bhâdhân sè bâdâ è dâlem tana. Kotak ca'èpon Imam Qurtubi, manossa nèka pas ombâr polè è dâlem kobhurra persis padâ bân bâlâng ketika osom bâlâng. Pas padâ bân bâlâng. Mangkana ngoburraghi nèka sonnat èpapolong bân kalowarghana. Mon eppa' èkoburraghi kobhurân dâjâ, embu' papolong kobhurân dâjâ kèya. Ponakanna bâ' bisa, ana'na bâ' bisa. Sanèka ca'èpon ulama. Jhâ' sa-pèsa. Embu' kobhurân lao', eppa' kobhurân papolong. Karna yaumal ba'si ketika manossa èpajâgâ nèka, bâdâ sè ajhâbu 5 taon, bâdâ sè ajhâbu 7 taon. Dhâddhi, ma'lè ta' ella.